يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. قل إنما أعظكم بواحدة. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Вай дӀаяханчу дарсехь кхечира 92-гӀа, 93-гӀа аяте. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور. Аят цхьа ду. АллахӀ Дала боху сийдолчу Къуръан чохь: وإذ أخذنا ميثاقكم. Яъни, واذكر, ахь хьахаде, إذ أخذنا ميثاقكم. Оха чӀагӀо эцна хан шуьгара, яъни жуьгташка бохуш ду. على العمل بما في التوراة, Таврат чохь долчунца цара Ӏамал яр тӀехь. وقد رفعنا فوقكم الطور. Дала ша айбинера шуна тӀехула лам боху, الجبل, лам, حين امتنعتم من قبولها, и къобалдарх шу духкхеттачу хенахь, ليسقط عليكم, шуна и тӀебожа. وقلنا, оха элира, яъни Дала ша элира боху ду, خذوا ما آتيناكم بقوة, нуьцкъаш хьаэца шайна делларг, بجد, чӀогӀа, забар йоцуш боху, яъни оьрсийн маттахь серьёзно боху ду, بجد واجتهاد, нуьцкъаца. واسمعوا, ла а догӀа. Иза хӀокхахь Дала: وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور боху. Дала оцу Таврат чохь долчунца, бану Исраилашка бохуш ма ду вай, цу тӀехь шайн Таврат чохь долчунца Ӏамал е аьлла, цаьргара чӀагӀо эцнера, ورفعنا فوقكم الطور, Дала боху, ша шуна тӀехула лам айбинера, яъни оцу бану Исраилашца элча волчу, Ӏалайхиссалам, болуш болчеран дай бу уьш буй, царна тӀехула айбина бу и лам. Ара кхечу меттехь билгал ду аяташкахь, элчано, Ӏалайхиссалам, шен хьадисашкахь билгал дина и лам айбар царна тӀехула. Дала бухера дуьйна лам хьала а баьккхина, тӀехула сацийна-кх царна. Кегий жагӀанаш тӀера охьа а йигаш царна коьрташ тӀехула хьалаайбина лам, мархаш санна лам тӀехула тӀе а балийна, хьаоьцу аша, ца оьцу аша чохь дерг аьлла. Аша нагахь хьа ца эцахь, ليسقط عليكم, шуна и тӀе а божа. Яъни Дала охьатаьӀна оцу лам бухахь тӀап-тӀап дӀабойур болуш уьш. Дуккха билгало гайтина-кх царна. Иза бану Исраилашна инзаре дуккха билгалонаш ма гайтиний Дала Муса веанчу хенахь, вай хьалха дӀаяхана дарсехь дийцира, Ӏасане терра, хӀорда бекъаре терра, манна-салва доссадаре терра, тӀаккха ФирӀавнах кӀелхьарбаьхна уьш дӀабахийтаре терра. ТӀаккха дуккха а яра-кх царна билгалонаш. Царах цхьаъ хӀара а ю хӀинца. ورفعنا فوقكم الطور, Дала ша шуна тӀехула лам хьалаайбинера. Дала и лам, берриге лам хьалаайбина, царна тӀехула дӀахӀоттийна, марха санна царна хьалахьаьжча, цхьа а хӀума гуш хьинда а хӀоттийна, тӀехула лам болуш царна. Цхьанхьа царна бовла меттиг йоцуш. ХӀунда берриге эццахь болуш берш, жуьгтий, бану Исраилаш. Царна тӀехула латтош бара Дала мархаш санна тӀехула хьалаайбина лам. Куьг кхевдаш кхоссавелча тӀекхаччалц царна ган гуш бухахь тӀехула лам хӀоттийна царна Дала. Бухера хьа а эцна, АллахӀа тӀехула хӀоттийна бу царна. خذوا ما آتيناكم بقوة. Нуьцкъаш хьаэца хӀинца аьлла. Яъни нуьцкъаш хӀун ду? Хьа ца оьцуш дуьхьал бевлла бара уьш Далла Ӏеса бевлла жуьгтий. Дала и тӀехула лам айбина, хӀинца хьаэца нуьцкъаш. Яъни нуьцкъаш хӀун ду? Аша ца эцахь, тӀебожур бу шуна. Нуьцкъаш хьаэца ма дуй цара. واسمعوا, ла а догӀа, ما تأمرون به سماع قبول, шайга омра деш долчу хӀуманна, яъни Таврат чохь шайга омра деш долу хӀума къобал деш, хазарца. واسمعوا боху хӀокхахь, шен чохь معنى الإجابة долуш долу самӀ дора аьлла Ӏеламнаха. قول الجمهور дора, яъни маьӀна: اسمعوا وأطيعوا. ЛадогӀа, муьтӀахь хила аьлла Дала. Таврат чохь долчун. قالوا, цара элира тӀаккха: سمعنا قولك. Хези тхуна хьан дош, وعصينا أمرك, хьан балхана Ӏеса хуьлу тхо. Яъни, Дала шайга делла долчунна, Таврат чохь долчунна. Цу чохь дерг хези тхуна, цул тӀаьхьа Ӏеса ду тхо аьлла. Яъни боху ду, Дала ладогӀа, муьтӀахь хила аьлча, хӀун дира цара? ЛадугӀур ду шаьш, Ӏеса хир ду шаьш, амма муьтӀахь хир дац цара. وأشربوا في قلوبهم العجل. Церан дегнаш чохь и дӀалаьцнера, я дуьзинера, я хуьйдинера эр ду вай. العجل, эса дезар, эсане болу безам. أي خالط حبه قلوبهم, церан дегнашца эделлера и эса дезар. Яъни хӀун эса дара иза? Ва хьалха дӀаяхана дарсехь дийцина долу, дешех цара доьттина долу Самирис эса дара-кх иза. Жабраил-малик асарх цо бага кхоьссича, Ӏеха а Ӏехаш, баккъалла долу эса санна дедда дӀадахара цара: «هذا إلهكم وإله موسى», хӀара шу Муса Дела ву аьлла, цунна сужуд деш охьайигира-кх уьш. Яъни Лави тайпа доцурш, Бану Исраилш бизинчара сужуд динера, цу эсана динера. И эса дезар хӀинца церан дегнашка дӀаэделлера боху Дала. «كما يخالط الشراب», малар дӀа ма эдаллара дегӀах. Яъни хи ахь дӀа мелчи, хӀинца хӀокхахь: «وأشربوا في قلوبهم العجل». Церан дегнаш чохь и эса дезар дӀахуьйдинера цо аьлла, «أشربوا» далийна. Яъни шараб хӀума малар ма ду, Ӏарбо лугӀат. Церан дегнашна и малар санна дезаш, яъни малар дӀахуьйдуш ма ду, яъни мелча. Яъни хӀинца кхечу меттехь Къуръан чохь церан кийранаш цӀе йиънера аьлла, Дала далу, йиъна аьлла цӀе. ЦӀе юуш хӀума яц и, яъни церан кийра кхачар ду, массо а метте цӀе. Оцу кеппара хӀокхахь «أشربوا» дала дара, хӀара и «أشربوا حب العجل», эса дезар безам буй, и бара церан. Яъни «حتى خلص إلى قلوبهم», церан дегнаш чу и баржалц, «وتمكن منها وتغلغل فيها». Яъни оцу дегнаш чу баьлла кхерстина церан и цигахь. ХӀокхахь мудаф дӀадаьккхина ду, «الحب» бохуш ду. Цуьнан метта мудаф илайхи хӀоттийна. Мудаф илайхи хӀун ду цигахь? «وهو العجل» ду. Яъни «وأشربوا في قلوبهم حب العجل» аьлла дара цигахь. И «حب» цигахь мудаф дерг дӀа а даьккхина, мудаф илайхи цуьнан метта хӀоттийна хӀокхахь. И санна долуш долу хӀума Къуръан чохь дуккха меттигашкахь даьхкина, масала, «الحج أشهر معلومات» аьлла ду Къуръан чохь. Иза цигахь лууш дерг: «أي وقت الحج أشهر معلومات». Хьаьж хан девзаш долу беттанаш ду. Цигахь хӀун дина тӀаккха? «وقت الحج», «وقت» мудаф ма дарий иза. Мудаф илайхи цуьнан метта диллина и дӀадаьккхина. Дуккха а ду Къуръан чохь. Масала, «واسأل القرية», шахьаршка хатта. Яъни шахьаре хатта боху, нисса хьо дӀахьаьжча, нисса хьо кхетча цунах, шахьаре хӀун хоттур ду? Шахьар йистхуьлуш ма яц. «واسألوا أهل القرية». Оцу шахьар чохь долчу охӀлуне хатта боху ду и. Вай олу, вало, хьенех, цига юьрте вай хатта, юьрте. Олу вай, олий, вай маттахь ма лела. Цигара юьрте хаттал делахь. Юьрте хӀума хоттуш ма дац дуй? Юьртахь болчу нахе хаьттича олуш ду вай. Яъни мудаф цигахь дӀа а даьккхина, мудаф илайхи цуьнан метта диллар дуккха а даьхкина уьш Къуръан чохь. Масала, вай далийна ши масал тӀехь кхачам бийр бу вай: «الحج أشهر معلومات», أي وقت الحج أشهر معلومات. Или «واسأل القرية، واسأل أهل القرية». И санна ду хӀокхахь. ХӀугӀу: «وأشربوا في قلوبهم حب العجل». «حب» цигахь дӀадаьккхина ду, мудаф. Цуьнан метта мудаф илайхи лелийна. Яъни, хье эса дезар дӀахуьйдина дара церан дегнаш, «بكفرهم», керстанал дар бахьана долуш. Цаьрца аввалан керстанал дира АллахӀца. Цул тӀаьхьа бай дезаделла дац царна эса. «بكفرهم» аьлча хӀокхахь ба, хьастагӀа, нет Ӏамил доьшуш дера кхунна ба. Масийтта маьӀнаш долуш дара, дара, мусахьабатна дагӀар иза, маӀиятна дагӀар иза, тӀаккха кхин заидатна дагӀар иза. Юха, шуна и ваӀ яздинчарна, 8 Ӏамин тӀехь доцург кхин цхьаъ тӀеязйира, шуна хьоьхучо язйира. ХӀара чӀогӀа хаа дезаш ду хӀара баъ. ХӀун дара цигахь дерг? Сабаби. Бау сабабия дара, бахьанен дара. Яъни, бикуфрихим аьлча, цунах лууш дерг, бисабаби куфрихим, церан куфр бахьана долуш, кхузахь баъ сабабиятан ду. Бисабаби куфрихим сукъу хьуббал Ӏиджли. И эса дезар цара хир долуш дацара, дуьххьара аввалан цара керстаналла ца динехь. Сабаб хӀун ду и керстаналла дар ду? АллахӀа цара керстаналла динчул тӀаьхьа бай дезалла дац царна эса. Юха, къул, ахь ала, лахӀум, цаьрга боху, элчане бохуш ду АллахӀа. Къул лахӀум, ахь цаьрга ала, биъса ма, вон хилира и хӀума, шайъан, хӀума, яъмурукум бихӀи ийманукум, шу иймано омра деш долу хӀума. ХӀинца хӀокхахь биъса ма аьлча, ма кхузахь, дӀо лакхахь дийцира кхой. Ма накиратан ду, би маъна шайъан маьӀне долуш, хӀуман маьӀна. И санна деана хӀокхахь юха биъса ма шайъан маьӀниг ду ма. Биъса ма, ай шайъан, биъса шайъан. Хилира вон хӀума. ХӀун ду иза? Яъмурукум бихӀи ийманукум. Оцу шу иймано шеца омра деш долу хӀума. Бит-Таврати, Таврат чу, Ӏибадатул Ӏиджли, Ӏиджла, оцу эсан Ӏибадат дан. ХӀинца хӀокхахь бохург хӀун ду? Вон хили шу иймано омра деш долу хӀума. Яъни бусалба стаг иймано омра деш долу хӀума, иза вон ма дац и. Кхеран иймано омра деш долу хӀума вон хили бохург хӀун ду? Биъса ма яъмурукум бихӀи ийманукум. Яъни, цара шаьш иман диллина ду ма бара и Таврат царна. Элчане, Ӏалайхиссалам, цара хӀун элира? Тхо иман диллина ду тхайга доссийначуьнца, хьоьга доссийначуьнца ца дуьллу оха. Ай ма вараа залик. Цул тӀаьхьа деанчуьнца. Яъни, пайхамар, Ӏалайхиссалам, ахь деанчуьнца иман ца дуьллу оха, тхайга доссийна Тавратца иман дуьллу оха бара цара. Дуьллу, дуьллу. ТӀаккха хьан хета царна хан, шуьгара чӀагӀо эцна хан, тӀехула шуна лам айбина, нуьцкъаш шуьга хьан а эцийтина чӀагӀо. Цул тӀаьхьа Дала хьан кхечи тхуна дош хӀинца, чӀагӀо хьан а эцна. Далла чӀагӀо йина шаьш кхин иштта хир дац, бохург дийр ду аьлла шаьш кхера беллачахь. Далла чӀагӀо йина юха, самиӀна ва Ӏасайна. ЛадуьйгӀи оха, хьан кхечи тхоьга дош, хӀинца Ӏеса ду тхо, юха Ӏеса бевлла уьш. Церан дегнаш дӀалаьцна дара эса дезар ву аьлла, хӀокхахь хьан ма далий Дала. ХӀинца дӀаала цаьрга, боху Дала. Къул лахӀум, цаьрга дӀаала, биъса ма яъмурукум бихӀи ийманукум. Аша бохуш долу ийман ду цара хӀинца шаьш диллина бохуш долу ийман. И ду иза, хьакъикъатан ийман дац иза. Яъни, Делаца ийман диллина а болуш, церан иймано хьоьхуш дерг дац иза. Цара дов деш долу ийман ду иза. Яъни, шаьш ийман диллина ду, Таврат царна ма барий цара. Иза ма вон ду и, шу ийман бохург ду иза. Шу Таврат чохь аша ийман диллина бахий аша, бах, делахь ма вон ийман ду иза аьлча санна. Оцу чохь и де бах шуьга эсан Ӏибадат. Дан ма дац Таврат чохь эсан Ӏибадат де аьлла. ХӀокхара шаьш Тавратан муьтӀахь ду, ахь бохучун муьтӀахь дац боху элчане, Ӏалайхиссалам. АллахӀ Дала царна хьуджат хӀоттадойтуш ву далил. Яъни, ма вон хили шу ийман тӀаккха. Шу жайни чохь Ӏибадат де аьлла ма дац эсан, аша дан ма диллира. Шу дегнаш дӀа ма лаьцнера, бикуфрихим, церан керстаналла бахьана долуш. Иза цара ийман диллина а дац, эццахь, оцу хьолан. Цара бах шаьш ийман диллина ду Тавратца. Церан маттанаш хьан бах, тӀаккха хьуджат хьан далийна царна, аша эсан Ӏибадат дира, эса дезар шу дегнаш дӀахуьйдинера, ма вон хили шу иймано шуьца омра дина, яъни аша юьлдеш дерг. Ин кунтум, шу делахь, муъминина, бусулба. Яъни аша ма боху шу ийман диллина далахь шайн Тавратца царна, ма вон хили тӀаккха шу тӀехьоьхуш долу хӀума шу иймано. Яъни ийман диллина бац боху маьӀна ду. Кама заӀамтум, аша ма дийццара, аша дов ма дара. Ал-маъна хӀун ду боху Суютичо? Ластум би муъминин, аслан шу ийман диллина дац боху маьӀна ду цуьнан. ХӀунда аьлча ийман диллина хилчи, эсан Ӏибадат дийр дацара цара, элчан дуьхьал уьш бевр бацара. ХӀан-хӀа, хьо веана волу элча, хьо бакъ ца во цара аьлчи, ша болу пайхамарш бакъ ца бинчун тера бу уьш. Цхьа пайхамар, цхьа элча харц винарг, массо а элча, массо а пайхамар харц винчун тера ву. ХӀунда аьлча цуьнан масалш дуккха ду Къуръан чохь. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Дала вуьйцучохь, цуьнан къомо харц бира, бир-русул аьлла, жамӀ ма далийна, элчарчий. Цаьрга вахийтинарг цхьа Нухь-пайхамар хилла вац. Амма Дала элчарчий харц бира цара. Къовму Салихьса Цара харц дира бин-нузур, яъни шайга дина нузурш, яъни пайхамарш динарг ду иза. Пайхамарш бу цига лууш бу. Кхин а дуккха аяташкахь даьхкина Къуръан чохь. Ша вахийтина волу цхьа пайхамар вуьйцучу меттехь цара харц бира пайхамарша. Яъни цаьрга вахийтина къоме цхьа пайхамар бен воцуш. Пайхамарш харц бира хӀунда аьлла Дала? Яъни цара и цхьа пайхамар харц валца, и берриг пайхамарш харц бинчаьрга тера ду уьш. Иза Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, шайга веача жуьгташ, бану Исраилаш буьйцуш ма ду хӀара меттиг Къуръан чу, хӀара меттиг къаьстина. Шаьш ийман дуьллу шайн Таврат чохь долчуьнца, хьалха дӀаяхана дарс дара кхо иза. Шаьш ийман ца дуьллу ахь деанчуьнца аьлча. Дика ду тӀаккха, аша ийман дуьллу, дуьллу. Аша догӀу эсана Ӏибадат ма динера, шу дегнаш дуза ма дуьзнера, дӀа ма лаьцнера, шу керстаналлий царна эсана езар ма гӀо хили, аша шу бохуш долу ийман, яъни шу ийман ду иза. Цундела боху Суютис. Цуьнан маьӀна хӀун ду хӀинца, дерриге а цу ваӀда дагардинчу? «لستم بمؤمنين». Шу бусулба дацара, яъни ийман дац боху маьӀна ду. «لأن الإيمان», ийман долу дела, «لا يأمر بعبادة العجل», эсана Ӏибадат де аьлла омра деш ма дац цкъа а ийман. Ийман тавхьид ду, Дела цхьаъ вар. Амма Дела цхьаъ вар цкъа а Делаца накъост варе кхойкхуш хила дац. Иза ийман диллина дац боху маьӀна. «والمراد آباؤهم», цигахь лууш берш церан дай буьйцуш. «فكذلك أنتم لستم بمؤمنين». Иштта шу дац ийман диллина, боху хӀинца пайхамар, Ӏалайхиссалам, заманахь болу жуьгташ. «بالتوراة», Таврат царна ийман диллина дац шу, хӀунда? «وقد كذبتم محمدا صلى الله عليه وسلم». Аша харц ма вина элча Мухьаммад. «والإيمان بها لا يأمر بتكذيبه». Шу ийман диллар, ийман цкъа а элча харц варца омра деш ма дац. Иза хӀокхара шаьш ийман диллина ду боху, АллахӀ дац шу ийман диллина. Белхьара аша элча бакъо везар вара цунна. Юха кхидӀа. «قل لهم», ахь цаьрга дӀаала боху АллахӀ Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. «إن كانت لكم الدار الآخرة». «إن كانت لكم», шуна хиллехь, «الدار الآخرة», эхарт цӀа, أي الجنة, ялсамани ю иза. «لا يدخل الجنة إلا من كان هودا», жуьгташа аьлла, яхӀудаш бен ялсамане гӀур болуш бац аьлла. «وقالت النصارى», шу элира, «لن يدخل الجنة إلا نصارى». Христианаш бен ялсамане гӀур бац аьлла цара. ЯхӀудаша, хӀан-хӀа боху жуьгташа. Ялсамани шайна кхоьллина ю, дуьнен чохь шаьш къастийна къам ду, избранный народ. Дуьнен чохь кхидолу адамаш шайерш гойуш ю, и хидматан шайна лайш санна иштта хьалха кхоьллина. Царах ве мега, цара хийцина долу Таврат чу дан ма ву. Ши асли дерг доцуш, оригинал йоцуш, цара хийцина чохь тӀеяздина цара. Ша аслан жуьгтий бен ялсамане гӀур волуш вац боху цара, церан заӀам ю цара дуьйцург. Шаьш къастийна къам ду кхидӀа долу адамаш, жуьгтий воцург, бану Исраил воцург, ве мега, ваа мега, кхехко мега, цунах хӀуъу дан мега, лай ван мега, стаг, зуда, бен дӀа дац. Уьш адамаш дац. Хьайбанаш уьш дезох ду оцу адамел а. Тахана дуьнен чохь гуш ду церан суд. Яъни жуьгташа лелош дерг. Массанхьа шайн куьг кхоччохь, церан фитан долчохь. УьстагӀий, бежнаш, цицкаш, жӀаьлеш дезох ду-кх адамел а царна гергахь. Тахана дуьненахь гуш ма ду вайн массо а хьолехь. Тахана Европехь, кхечанхьа, Америкехь, Австралехь, дукха керстанал, куфр дукха долчу меттехь. Бусулба стаг махал деза хуьлу церан, цециг хуьлу, жӀаьла хуьлу. Яъни, хьатта церан мушрикаш, шайн бану Исраилаш боцуш, гӀазкхашна, масала, оьрсаша цара динарг ца го шуна, шен да-нана арадоккхий, цицка чу даладой, жӀаьла чу даладой, и кхочу. Нана доккху жӀаьла дог чу даладой, цунна яа волуш кечашкахь яамаш ю. Оццул яам юур йоцуш йолу да-нана догӀу приюте дӀаделла хуьлу. Я шайн бер дедой ара кхуссу, жӀаьла кхобу. И хӀун ю, и хӀун мантикъ ю? А жуьгташа деш ду царна иза. И къаьмнаш хӀаллакдеш. ХӀунда церан мах бан бац оцу акхарой болчул аьлла. Церан Ӏакъд ма яра и хӀокхахь дуьйна хьаюьйцуш ма ю иза Дала. ХӀокхара хӀеттахь аьлла, пайхамаре, Ӏалайхиссалам, шайца иман дилла, яъни шайн Таврат тӀе вола аьлла цара, элчане, Ӏалайхиссалам, бахка а баьхкина. Шайца, шайн дине вала, шаьш бен ялсамане гӀур долуш дац. Иза Дала царна рад деш ву алийтина элчане, Ӏалайхиссалам. «قل لهم», ахь цаьрга дӀаала, «إن كانت لكم الدار الآخرة», أي الجنة, ялсамане шуна елахь, «عند الله», Далла гергахь, «خالصة», къаьсттина, أي خاصة, яъни кхарна бен хир йоцуш, жуьгташна бен хир йоцуш яцахь, «من دون الناس», нахана а йоцуш, «كما زعمتم», аша дов ма-дарра боху бу ду. Жуьгташа шайна бай хир яц боху ялсамани. Шайна бай яц, къаьсттина, عند الله, Далла гергахь йолу ялсамани, خالصة أي خاصة. ЦӀена шайна бай, жуьгтий возург цу чу гӀур вац бах цара. Жуьгташа. Дика ду тӀаккха. من دون الناس, кхин нах боцуш. Яъни жуьгтий возург кхин цхьа а гӀур вац бах цара. Жуьгташа. فتمنوا الموت, боху Дала. Сатасса тӀаккха валаре. Валаре са хӀунда ца тосу аша? إن كنتم صادقين, шаьш бакъ луьйш далахь, аша дуьйцучуьнгахь. تعلق بتمنيه الشرطان على أن الأول قيد في الثاني، أي إن صدقتم في زعمكم أنها لكم، ومن كانت له يؤثرها والموصل إليها الموت فتمنوه. Яъни, хӀокху а церан йолуш йолу таманни сатийсар, ялсамани ма яра кхин. Яъни, шайна бай хир яц боху жуьгташа ялсамани. إذن فتمنوا الموت, валаре сатасса боху Дала. Амрунца ма боху, فتمنوا الموت, валаре сатасса, إن كنتم صادقين, шаьш бакъ луьйш далахь. Яъни кхузахь къайд динарг хӀун ду хӀинца? Валаре сатасса, нагахь санна шу делахь бакъ луьйш, ялсамани хир йолуш елахь. Аша ма-дийццара. ХӀунда аьлча шуна цуьнан асар хуьлуш хилча, ялсамане шу сатуьйсуш хилча, الموصل إليها الموت, велларг бай воьдуш ма вац цига, дийна волуш ялсаманчу цхьа а вуьгуш вац, веллачу бай вац иза. Дийна волуш ялсаманчу кхоьхьуш ма вац цхьа а, веллачул тӀаьхьа бай. إذن веллачул тӀаьхьа бай цига ялсамане воьдуш цхьа а вац, فتمنوه, аша сатасса тӀаккха боху Дала, шу бакъ луьйш далахь. إذن бохург хӀун ду? Оцу Бану Исраилша ялсамани вайца ма-аллара, шайна бай хир яц бохуш хилча боху Дала. Шуна бай хир яц ялсамани бохуш, боху. ТӀаккха са хӀунда ца тосу оцу даларе? Сиха валлур ма дара, йо, дуьнен чохь халонаш хьоьжуш, яра баланаш хьоьжуш, ахча даккха дезаш, тахана яьккхинарг кхана йоцуш, стигале езаш, юха къуно дӀахьуш, лачкъош, ларъеш. ХӀара жала ӀалагӀош кегочул сиха вала а велла, ялсамане шена хилча, даим и хилча, кхарна бай хуьлуш ца хилча, авла дацара царна баларе сатасар. ХӀунда? Жала хӀокху таӀийбах, хӀокху халонах, массо а дуьненан мел йолуш долу халонах паргӀат а бевлла, оцу ялсамани чу дӀа а кхаьчна, даим йолу шайн хишкахь, гӀаланаш чохь. Оцу ялсамане дӀакхача сатаса ца дезара цара, царна хуьлуш бай хилча. Церан мантикъ йохош ду, яъни церан логика хӀун ю? Цара боху-кх, церан заӀам ю-кх, шайна бай хир яц ялсамани. Яц, яц. ТӀаккха дала деза-кх шу. فتمنوا الموت, валаре сатаса. ولن يتمنوه أبدا, боху Дала. Цкъа а тосур дац цара валаре са. ХӀунда? ХӀокху дуьненна тӀехь уггар баха лууш берш уьш болу дера жуьгтий. Бану Исраилаш لن далийна хӀокху Дала. لا يتمنوه ца аьлла. لن. Яъни тӀейогӀучу ханна полностью отрицание еш дерг ду-кх, дуй? لن يتمنوه أبدا. Юха таъкид дина Дала. لن يتمنوه ша аьллачул тӀаьхьа أبدا тӀетоьхна. Цкъаллиг ву, цкъа а тосур дац цара валаре са. Вала луур дац царна. بما قدمت أيديهم, шайн куьйгаш динарг бахьана долуш. من كفرهم بالنبي صلى الله عليه وسلم المستلزم لكذبهم. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайга ваийтина волу пайхамар, цуьнца ийман дилла безаш волу, и харц вина цуьнца куфралла динарг, и бахьана долуш. بما قدمت أيديهم, куьйгаш хӀунда хьахийна кхузахь? Яъни кхин меженаш, когаш, церан когаш динарг аьлла цо, я церан лергаш, я церан бӀаьргаш динарг бахьана долуш ца аьлла Дала. بما قدمت أيديهم, церан куьйгаш динарг бахьана долуш. И Дала дара Къуръан чохь بما قدمت أيديهم, церан куьйгаш динарг бахьана долуш алар бахьана хӀун ду Дала? Дукхах долу къинош куьйгашца деш долу дера адамо. Дукхах долу къинош адамо куьйгашца деш долу. Товрат, Инжил хийцар куьйгашца дина. Ну, яз ма дина цара. Дала аьлла доццушехь шайгара яздина, куьйгаш дина дара иза, дарий? Зина тӀевуьгуш долу хӀума куьйгаш хьалха ду цуьнан, дуй? ХӀума лачкъийна тӀевуьгуш дерг куьг хьалха ду, дуй? Стаг верехь тӀедуьгуш дерг куьг хьалха ду, дуй? Куьйгашца деш ду дукхах долу къинош. Цундела къинош дукха деш йолу меже ю Дала цигахь хьахийна. بما قدمت أيديهم. Церан куьйгаш динарг бахьана долуш. إذن من كفرهم بالنبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамарца харц варехьа, церан куьйгаш динарг хӀун дара? Яъни куьйгаш дуьхьал лаьцна харц вина ма вац, церан куьйгаш дукхах долу къинош деш дерш куьйгаш ду, уьш хьахийна Къуръан чохь. بما قدمت أيديهم. Церан куьйгаш динарг бахьана долуш сатосур дац цара. والله, АллахӀ, عليم, дика хууш ву, بالظالمين, зуламхой. Яъни, والله, АллахӀ, عليم, дика бевзаш ву, ала мегар ду, بالظالمين, зуламхой. Баъ кхузахь, нагахь муха дийцар вай зиядатан? والله عليم بالظالمين ала йиш йолуш ма ду цигахь, дуй? Иштта, والله عليم, АллахӀ дика бевзаш ву, муьлш? بالظالمين, зуламхой. АллахӀна дика бевза зуламхой. ХӀокхара шайна ялсамане хир ю боху жуьгташа, АллахӀ Дала боху: сатаса тӀаккха. وتمنوا الموت إن كنتم مؤمنين أو صادقين، إن كنتم صادقين, шу бакълуьйш далахь, дала лаийла шуна. ولن يتمنوه أبدا. Цкъа а тосур дац цара са сайн куьйгаш динарг бахьана долуш. Церан куьйгаш динарг бахьана долуш сатосур дац бохург ду. ХӀинца хӀоккхахь сатасар хьахийчи, хӀара меттиг ю хӀинца. Ялсамани шайн тахана хӀинца болуш болу бану Исраилаш, хьо хӀинца дӀа а вахана жуьгтичуьнца къовсавелчи, цара хьоьга эр ду. Ялсамани шаьш бен гӀур дац эр ду яхӀудаш. А христианашца хьо къовсало хьо, церан поппица, церан Ӏаламашна хаа ца хаьа церан декъашца. Церан поппега ахь хаьттича, цо шаьш бен гӀур дац эр ду ялсамани. Иза тӀаккха хӀара аят, хӀоккхахь деана долуш долу хӀара аят: قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة فتمنوا الموت. ХӀара аят уггар чӀогӀа далил, хьуджат ду иза жуьгташна дуьхьала, церан доьхна долуш долу къамел шаьш бен ялсамани гӀур дац бохучохь хьадалада, Дала уггар чӀогӀа Къуръан чу далийна долуш долу хьуджатех ду хӀара, хӀунда аьлча шаьш ялсамани шайна ю цара бахахь, Дала вайга, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга аьлла, и хьалха элчане хас долуш долу хӀума цуьнан уммате Ӏамма хуьлуш ду, дуй, вайга даьржаш ма ду иза. Тахана хьо ваха а вахана жуьгтичуьнца къовсавелча, цо шайна бен ялсамани хир яц аьлча, хӀоккхахь Дала хьуджат хьадалийна кхой: قل لهم, дӀаала царна. Аша ма боху, ялсамани шуна хир йолуш ю, فتمنوا الموت, валаре сатаса тӀаккха. Таханлера жуьгтичо хӀун эр ду? لن يتمنوه أبدا. Цкъа а сатосур дац валаре. ХӀунда Дала Къуръан чохь гуш ма баьхна, уьш уггар чӀогӀа баха лууш берш бу уьш. Уггар чӀогӀа кхоьруш берш бу уьш баларх. Цара тӀом бечу хенахь тӀом ца бо аьлла, Дала Къуръан чу гуш бехара уьш, إلا من وراء جدر, пенаш тӀехьа левчина бан. СубхьаналлахӀ. Пенаш тӀехьа бай тӀом беш бац уьш аьлла. Тахана израильский оружие гина шуна, беспилотник, ши къарчӀо, каггай автомат, камера йиллина, пена тӀехьа дӀалечна. إلا من وراء جدر. Хьалха дуьйна Дала элчане Къуръан доссош дуьйна аьлла, пенаш тӀехьа левчина бай тӀом бан баьхьаш бац уьш. ХӀетахь ца хилла уьш, и хӀинца а бац уьш. ХӀинца церан тӀом барехьа, цхьана дӀалеччина, я топ каггина тӀе камера йоьлла, хьалдахьа а ца ваьхьаш, етташ герз ма ду цуьнан. ХӀунда? Уьш церан тӀабиӀат вайна хьалха дуьйна йийцина яра Къуръан чохь. Цара тӀом а ца бо إلا من وراء جدر, пенаш тӀехьа дӀалевчина бай. Баьхьаш бац уьш. Баларх кхоьруш ма леш бохкуш аьлча санна дуй. ХӀокхахь хӀинца, فتمنوا الموت, омрунца ма аьлли Дала, баларе сатаса аьлла. Дала муха аьлла, валаре сатаса, иза шарӀехь валаре сатаса мегаш ца хилча, масала, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаммо шух са ма тосийла ша лейла аьлла. Яъни шен валаре са ма туьйсийла цхьаммо аьлла. ХӀунда? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, омру деш аьлла иза, валаре са ма тосийла цхьаммо аьлла. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шарӀехь, Дала элчанах даийтина шариӀатехь валаре сатаса, ма таса аьлла а хилча, Дала хӀокхахь сатаса валаре хӀунда аьлла? Цунна Ӏеламчу наха ма-аллара, تمنوا الموت, аша сатаса валаре боху, على سبيل المحاجة, цаьрца къовсавалар некъа тӀехь аьлла. ЗахӀиран ле боху дац цаьрга. Аша бахий иза, иштта бохий аша, ялсамани шуна хир ю бах. ТӀаккха хьуна хӀара яг ӀаргӀожа текхочул дуьнен чу велла дӀаваьлча гӀоле ма ю хьала ваха хьуна хуьлуш хилча ялсамани. Вала лаьий хьуна аьлчи, цкъа а сатосур долуш вац иза. Цаьрга къовсавалар хьан меттехь аьлла ду иза. ТӀаккха церан бурхӀан, АллахӀ Дала хӀоттош далил ду иза, церан даӀва йохош, церан заӀам. Цара дуьйцуш долу хӀума дохош. Делахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Ӏалал итлакъ валаре са ма тасийла аьлла. Ӏалал итлакъ аьлла дац, къайд дина ду цигахь. Яъни, бусалба стагана: «خيركم من طال عمره وحسن عملهما, аьлла Элчано. Шух диканиг мила ву, бусалба нах? Дукха ваьхнарг ву-кх дика Ӏамал еш. Яъни дика стаг волуш, шен шорта Ӏамал еш мел боккхуш, дукха ваьхнарг иза ву дика аьлла. Цхьаммо шен валаре саматосийла аьлла. Цомгуш хилча, цхьа Ӏазапехь, халонгахь волуш хилча, велавелира ша аьлча, Элчано ма ала иштта, валаре саматосийла цхьаммо аьлла. Я хьан хан яхъелла мел боккхур бу ахь, я хьан къинош дукха хилахь, я тоба дийр ду ахь. Яъни хьан хан яха хилча къинош дукха ду ахь, иза къинош массеран ма ду, тоба а деш, хьайн цунах кӀелхьарвалар хир ду хьуна. Нагахь къинош дацахь, дарж лакхадарар хир ду хьуна, хьайн собаре хила кхидолчу хӀуманца Ӏамал алсам яьккхина хьайн. على الإطلاق хецдитина дац эцунгахь а, яъни. Элчано, Ӏалайхиссалам, ша деш долу доӀангахь а, фитнах кхоьручу меттехь, цигахь хӀун аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам? اللهم إذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون. Я АллахӀ, цхьана нахана, яъни хьайн динехь хьуна фитна хир долуш хилча, Элчано, Ӏалайхиссалам, суннат дина машруӀ долуш доӀа ма ду дуй? Я АллахӀ, цхьана къомана хьуна фитна дан лиъча церан динехь, فتوفني غير مفتون. Со оцу фитна юкъа ца вогӀуьйтуш дӀаэцахь. ДоӀа дар машруӀ ма ду, Элчано, Ӏалайхиссалам, тӀехьа ма ду. إذن على الإطلاق валаре сатасар ца магар дац цигахь, валаре сатаса ма ца мега, хьайга бала боьссинера аьлла, я хьайна хало хиллера аьлла, я хьайга цхьа аьтто ца хилар аьлла, я эцу хӀуманашца валар сатасар дац. Делахь, валаре сатасар фитнах кхерарна ду, иштта долу белхашна ду. Амма ялсамане билггал шайна хир юй хиъча, валаре сатаса белларш, дӀакхелхинарш, бану Исраилшах бац буй, даимна уьш бала лууш ма бац. Амма ислам динехь, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш, шу Дала ма делла, иншааллахӀ, ялсаманехь хир ду шу аьлча, гӀазоте уьш бахана болчу Бадрунгахь. Я Мухьаммад, ца элира Элчане, Ӏалайхиссалам, цхьана сахьабича. Ша вала ма велла гӀур ву ялсамане. Яъни, шена хир ю ялсамане, хуьлу кхуза гӀазотехь тӀом бича. Элчано, Ӏалайхиссалам, хир ю аьлча, бахина бах, яъни карахь хурманаш, цецвалар олуш Ӏарбоша. И боху хӀун ду аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалам, ма деха дахар ду аьлла, хӀорш йиъна валлалц вахар. Яъни карахь йолу хурманаш ю. ХӀорш хӀинца чекхйовллалц яа а юуш вахар, инзаре еха хета шена хан, яъни ялсамане хилча шена хьоьжуш Ӏаш. Каранаш охьа а кхиссина, тӀом бина иза дӀакхелхина велла иза. ДӀакхелхина иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долчу хӀуманна хьуна ялсамане хир ю аьлча, иза ойла а ца еш, цу ялсаманеш чу баханарш сахьабаш бара уьш. Я сахьабашна некъаш тӀехь боьлхуш берш бу уьш хьалха, хӀинца даим массо а хенахь. Иза ялсамане са а тесна, ялсамане шена хир ю аьлла вахьдича, цига ваха валаре са теснарг бусалбачу наха бен татбикъ йина ма яц цунна, яций? Тахана бусалба стаг хьо ялсамане гӀур ву, хьуна дика хӀума ду аьлла, шена дика хӀума хезча, шен ялсамане са а тосий, шен са, шен даьхни, доьзал цхьа хӀума ма ца кхоу бусалба стага. Оцу кепара, хӀокхахь долуш долу масъала жуьгташка дилча, цара ма боху шайна ялсамане хир ю. Хьакъикъатан тешаш дуй шу шайна хир ю иза? Жуьгташка вай хаьттича, ду шаьш цара бахий? تمنوا الموت, валаре са таса тӀаккха. ولن يتمنوه أبدا. Цкъа а тосур долуш дац цара и са. بما قدمت أيديهم, церан куьйгаш хьалдаьккхинарг бахьана, яъни цара динарг бахьана долуш, церан къинош бахьана долуш. والله عليم بالظالمين. АллахӀ бевзаш ву зуламхой. Яъни эццахь зуламхой бевзаш хӀунда бу Далла? Массо а ма дуй АллахӀна девзаш. Делахь зуламхой хьан бахар хӀун ду цу юкъахь? ХӀара къамел динарг тхуна бен хир яц ялсамане бохуш долуш долу къамел, оцумо гойту уьш зуламе хилар. ХӀунда бу уьш зуламе? Шаьш деш долу къамел пуьташ царна ду церан шадерриг. Уьш шаьш тешаш бац цунах, шайна хир ду бохуш долчу хӀуманах. Юха боху Дала: ولتجدنهم, хьуна уьш карор ма бара баккъалла, ламу къасамин боху Суютичо. Ламу къасамин боху ду, ولتجدن аьлла хӀокхахь болуш болу лам, لتجدن. Лам къасам хилча, маьӀна хӀун олу цунна? والله لتجدنهم аьлча санна дуй, дуй бууш, къасаман аьлча санна. والله تجدنهم. Баккъал Делах дуй бууш. Аьлча муха ду къасам, иштта ду-кх? والله لتجدنهم. Баккъал Делах дуй бууш. والله, карор ма бара хьуна уьш. أحرص الناس, хӀокхахь لتجدن аьлча нун тавкид ду, лам, яъни къасаман бу. ХӀинца хӀокхахь, «ولتجدنهم», лам къасаман деш. ЧӀагӀо ю-кх и, валлахӀи. «لتجدن», хӀокхахь хьуна карор ма бара уьш, аьлла, дамирца уьш хоьттуш. Нун тавкидан деаш кхоъ чӀагӀо ю-кх цуьнгахь йина юй Дала. АллахӀ Дала кхаа чӀагӀонца царна боху: «ولتجدنهم», баккъал бакъ долуш, валлахӀи, карор ма бара хьуна и жуьгтий аьлла. Гуттар а чӀогӀа кхаа хӀуманца чӀагӀ ди-кх и Дала. «أحرص الناس على حياة», хӀокху дахар, дуьненан дахар тӀехь массарал сутур. ХӀокху дуьненан мел болчарал сутур нах баха лууш берш жуьгтий карор ма бара хьуна. «وأحرص من الذين أشركوا», мушрикашалла а сутур карор бара хьуна уьш баха лууш. «المنكرين للبعث عليها», оцу тӀехь шаьш гӀовттабарех тешаш боцуш болу, яъни мушрикаш, аслан ша мушрик, къематчу дийнах тешаш ма вац иза. Ялсамане, жоьжахати бакъдеш вац иза. Каш Ӏазап бакъдеш вац иза, эхарт бакъдеш вац иза, цигахь гӀаттор ву боху бакъдеш вац иза. Мушрик ша. И мушрик чӀогӀа ма вуй дуьне дезарехь хила везаш вара и маьӀнан, хӀунда аьлча цхьа а веллачул тӀаьхьа кхидӀа хӀума дан дац бохуш волу стагана дахар чӀогӀа ма деза, хӀунда аьлча хӀара бай цуьнан гуш дерг да, фаталист ма вуй, шен куьйгаш хаалуш бӀаьргана гучух бай тешаш вац иза. Яъни бӀаьргана ган йиш йолуш долу хӀума, ша хьалаьцча хаадала йиш йолу хӀума, оцунах бай тешаш вац иза. Цул дехьа долу хӀума. Амма бусулба наха, «والذين يؤمنون بالغيب», къайлаха долчух тешаш берш бу уьш. Оцу хӀуманца къастий ма буй, бусулба нах буй. Амма жуьгтий, уьш ша а ма буй, къайлаха долчух тешаш. Цхьадолчарах. Цхьадерг бакъ до цара, цхьадерг харц до цара. И цхьадерг цара харц дар бахьана долуш дерриге харц динарш бу уьш. Цхьа пайхамар харц вичий вай муха аьлла, берриг пайхамарш харц биччуьнга тера бу уьш. Куфр дарехь. Иза ноккхахьа, «ولتجدنهم أحرص الناس على حياة». Дахар тӀехь, дуьнен чу ваха лаарехь, и жуьгтий уггаре чӀогӀа карор ма бара хьуна, сутур болуш, баха лууш. Иза АллахӀа вайна жуьгтий фитра хьаюьйцуш ву, церан тӀабиӀат, церан амал. АллахӀа гучубохуш бу уьш. ХӀара Бакъарат сурат ахь дика кхета а кхеташ дешча, и жуьгтий ма-барра гучубохуш бу Дала хӀора хӀуманна тӀехь. Церан амал, церан лелар кху дуьненна. Хьалха хилларш хӀинца а бу уьш. ХӀокху тӀера дӀабевлла бац хӀокху къаваӀидаш чуьра. Цкъа а арабовлуш бац хӀокху скобкаш чуьра уьш. Тахана а хьуна карор ма бу уьш, хӀокхахь Дала кхаанца тӀечӀагӀдеш ма аьлла: «ولتجدنهم أحرص الناس». «ولتجدنهم», хьуна уьш карор ма бара, «أحرص الناس على حياة». Дахар тӀехь. ХӀокхахь «حياة» аьлла декъа дена, «على الحياة» аьлла маърифат доцуш, «حياة» накира дена. Накирато хӀун пайда ло даимна? Цхьа хӀума дукха дарехь пайда ло цо. «على حياة» аьлча хӀокхахь и накират дала дара, неопределённая форма. «أحرص الناس», нахах тӀех сутур болуш, «على حياة طويلة», дехачу дахарехь болу. Яъни миллион шарахь ша вогӀуьйтур волу мушрик вара иза. ХӀунда аьлча ша веллачул тӀаьхьа кхидӀа цхьа а хӀума представление яц цунна, цхьана хӀуманах тешаш вац иза. Коммунист, масала, атеист, фаталист бен вац уьш царах, синтоист, буддист. Ша веллачул тӀаьхьа кхидӀа дала дахар цо представлять деш дац. Цо, цуьнан маьӀненгахь долу дахар, хӀара ду дахар, тахана долуш долу дуьнен ду дахар. Иза дуьнен тӀехь бехаш болчарах уггар чӀогӀа баха лууш, эхартах тешаш бу бохуш а жуьгтий бу юха. АллахӀ Дала чӀагӀо ма йина: «ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا», ай, «وأحرص», сутур, «من الذين أشركوا», мушрикашалла а чӀогӀа. «المنكرين للبعث عليها». ТӀехь шаьш гӀовттор ду аьллачух тешаш боцуш болу дела. Дезаш ма дуй царна дукха дуьне. «لعلمهم بأن مصيرهم النار». Царна хуу дера шаьш берзар жоьжахати хир ю. ХӀинца хӀокхахь буьйцу жуьгтий бу. Шаьш беллачу жоьжахати гӀур буй жуьгтий хуу дера, цара цкъа а са ца тосу. Даже мушрикаш санна, мушрикашаллачул чӀогӀа баха лаьа царна дуьнен чу. ХӀунда шаьш бала ма белла жоьжахати гӀур буй хаьа жуьгташ. «دون المشركين», мушрикаш боцуш, яъни мушрикаш боцуш боху, мушрикаш гӀур бац боху дац, мушрикаш ца хаьа иза, яъни цуьнца иман диллина бац уьш къематчу дийнах, и гӀовттабарх. И иман диллина а боцуша, шаьш жоьжахати гӀур буй, ялсамани гӀур буй бохуш, цунах тешаш балахьара мушрикаш иман дилла герга дара, ХӀокхара шаьш оцу къематан дийнах тешаш болушехь ца дуьллуш ду ийман. Иза кхеран долуш долу баха лаар мушрикашал чӀогӀа ду, хӀунда вукхарна ца хаьа шайн хир дерг, ца теша уьш. ХӀорш теша а тешаш, шайн жоьжахати гӀур бу хууш берш бохуш бу. لإنكارهم له, цара и харц дарна, яъни мушрикашна и харц дарна, шаьш боьрзу меттиг жоьжахати хир ю ца хаьа жуьгташна, хаьа, шайн жоьжахати хир ю. يود أي يتمنى, сатосу лаьа, أحدهم, царах цхьанна, لو يعمر 1000 سنة, Давис 1000 шарахь вехар вара ша. Давис вехар велира ша 1000 шарахь. Мушрикаш бу хӀокхахь буьйцуш бу шена цо. ХӀорш бану Исраилаш бац хӀокхахь. يود أحدهم, хӀум бохуш йолу дамира кхузахь يعود إلى من؟ إلى المشركين. ХӀунда 1000 шарахь баха лууш берш нахал чӀогӀа жуьгтий бу, делахь хӀокхахь лууш берш мушрикаш бу. ХӀунда тӀехьа хьакхетар ду вай цунах. يود أي يتمنى, сатосу лаьа, أحدهم, царах цхьанна, яъни царна массарна лаар ду и мушрикаш. لو يعمر 1000 سنة. 1000 шарахь ша вахийтича. لو кхузахь Суютис боху хӀинца مصدرية ду, بمعنى أن маьӀнина долуш. Яъни, يود أحدهم أن يعمر 1000 سنة аьлча санна. لو кхузахь أن маьӀнина ду, боху Суютичо. وهي بصلتها في تأويل مصدر مفعول يود. Аьлла доцца хьаэли Суютис. Делахь вай жимма алсам дийца дезар ду цигахь, хӀунда аьлча вайна иштта кхета хала хир долу де. لو يعمر 1000 سنة аьлча, хӀинца хӀокхахь иӀраб далар дукха даьккхинарг. لو кхузахь مصدرية ду, بمعنى أن элира кхо Суютичо. بمعنى أن боху ду, أن مصدرية долуш ма ду дуй, мудариӀана насба деш. مصدرية долуш ناصبا للفعل долуш долу أن тера дуй, ولكنها لا تنصب. لو хӀокхахь деачи, بمعنى أن до, أن даимна мудариӀ фиӀл насб деш до, а لو لا تنصب, насб деш дац. Делахь بمعنى أن ду иза. МаьӀнигахь и ши цхьатера лела, أن деача санна лела لو кхузахь, хӀокху меттехь. Йо, لو يعمر бохуш дерг хӀинца Суютис дийцинарг хьадоссуш ду вай нахьвангахь. يعمر аьлчи, хӀокхахь ма элира вай, يود أحدهم لو يعمر, хӀокху хьалха деана долуш долу لو مصدرية ду, بمعنى أن эли кхо. بمعنى أن الناصبة للفعل. МудариӀ фиӀл насб деш долу أن дуй, цуьнан маьӀниг деана, ولكن لا ينصب, насб деш дац. يعمر бохуш дерг хӀун ду хӀинца? فعل مضارع ду кху дуй, يعمر. مبني على الضمة. ТӀаккха мафӀул тӀе мабни ду иза дуй, мафӀул мабни, يعمر. ونائب الفاعل ضمير مستتر ю, تقديره هو. Цуьнан дамир, чухула елла дамир хӀун ю? ضمير مستتر. هو ю-кх, хӀунда? يود أحدهم أن يعمر. Аьлча ма хӀокхахь насб догӀур дара. أن метта, яъни цуьнан маьӀненгахь لو деана. لو يعمر, вохуьйтур велира ша, هو, ша, догӀу, гӀайб ву хӀокхахь дамир ю. هو цуьнан نائب الفاعل ду, ضمير مستتر, تقدير هو ю цуьнан. مصدر المؤول من لو бохучунах масдара, والفعل في محل نصب مفعول به ду للفعل يود бохучун. ХӀокху يود бохуш долчунна махьаллехь, тӀаккха махьаллехь насб хьалделла, оцу يود бохуш долчу фиӀланна مفعول به ду-кх жумла. يود أحدهم لو يعمر. لو يعمر боху, махьаллехь насб хьалделла يود бохучунна مفعول به ду. И ала гӀерташ вара доцца эли кхо. لو مصدرية بمعنى أن، وهي بصلتها في تأويل مصدر مفعول لفعل يود. И ала гӀерташ вара, тӀаккха وجملة يعمر боху, لا محل لها صلة الموصول, وجملة ерриге а хӀокхара дуьйна يود бохучу жумла ша ерриге а ахь иӀраб делчи, في محل حال. Хьал ду иза. Иштта иӀраб лур ду цуьнан. иӀраб дӀасакхоьссича. ХӀокхо вай Ӏади вайна евзаш долу иӀраб санна ца эли цо, цундела жиммал ишкал хуьлу цхьаволчуьнца. لو مصدرية بمعنى أن، وهي بصلتها في تأويل مصدر مفعول يود. Вай иза дийцинарг ша дерриге и дара-кх цо. وما هو, и ма вац боху Дала, أي أحدهم, царах цхьаъ ду, сатуьйсуш верг вара и мушрикаш, даим ваха, эзар шарахь вехар велира ша боху сатуьйсуш верг. وما هو, и ма вац, أي أحدهم, царах цхьаъ, بمزحزحه، أي مبعده, гена воккхур волуш. КӀелхьарвер волуш ма вац иза. من العذاب النار, жоьжахатин Ӏазапах. أن يعمر, и вахаро. Яъни и оццул вахийтча, эзар шарахь витча, и мушрик кху дуьнен тӀехь. Оцу эзар шарахь вахаро кӀелхьарвоккхур вацара иза жоьжахатах. فاعل مزحزحه, боху СуютӀичо. أي تعميره, и вахийтар. فاعل مزحزحه боху хӀун ду? ХӀара музахьзихь хӀокхахь исм фаӀил ду-кх? Дуй? Музахьзихьун. Захьзахьа бохучу исм фаӀил дуй иза? Исм фаӀил наггахьа, цунна фаӀил догӀу догӀий? Масдарна догӀу, исм фаӀилна догӀу, фаӀил догӀу, фиӀлун метте хӀуттий. И санна ала гӀерташ вара СуютӀис боху, فاعل مزحزحه боху, хӀокхахьа أن يعمر бохуш йолу жумла юй? أن хӀокхахь ю хьарф масдаре ду, до лакхахь санна насб. Догахь вай لو بمعنى أن элира, хӀокхахь أن хьадалийна. Догахь لو يعمر дара, хӀокхахь أن يعمر, أن хӀокхахь юха хьадалийна, масдариятан ду. ФиӀл мудариӀ ду, важа тӀаьхьа догӀуш дерг, يعمر. منصوب بالفتحة، مصدر مؤول في محل رفع، فاعل لاسم فاعل مزحزح бохуш. جملة في محل حال ду. Изан хӀокхахьа вай маьӀна муха хуьлу да? И кӀелхьарвоккхур ма вац, وما هو بمزحزحه, и кӀелхьарвалар цунна хир ма дац, من العذاب أن يعمر, и оццул вахийтчи. والله بصير, АллахӀ гуш ву, بما يعملون, цара деш дерг. Мушрикаш деш дерг, жуьгташ деш дерг, массара деш дерг. بالياء, яъца ду, والتاء, таъца ду боху СуютӀис. Яъни, والله بصير بما تعملون, аьлла, иштта къираат ду ала гӀерташ ву иза. فيجازيهم, царна цара динчун тӀехь бекхам бийр болуш ву иза. Юха, وسأل ابن سوري النبي صلى الله عليه وسلم. Ибну Сурияс хаьттинера боху элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. أو عمر, Ӏумар, عمن يأتي بالوحي من الملائكة. Маликаш юккъера мила хӀума ду элчанна тӀе вахьйу дохьуш, яъни Къуръан дохьуш, дуссуш дерг аьлла хаьттинера Ибну Сурияс. Ибну Сурия мила ву? Иза Бану Исраилаш, церан молла хилла ву иза, яъни церан Ӏеламстаг. Ибну Сурия даимна элчанца, Ӏалайхиссалам, цхьа цунна тӀехь къийса вала гӀерташ хилла, дуккха а аяташ цо цхьа хӀума олуш, Дала цунна дуьхьал доссош, иштта бохуш хилла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цига дӀа а воьдий, церан хьоьхуш йолчу метте, церан каниса, яъни церан синагога йолчу. Мила ву шун Ӏеламстаг, араваккха, цуьнца дин къовса, яъни царна дин дийца, Ӏеламстаг шайн хьаваийта аьлча, жуьгташа даим Ибну Сурия хьаваийташ хилла. Цуьнан цӀе Ибну Сурия. И Ибну Сурия цхьана хан чохь цхьаболу Ӏеламчу наха аьлла, цкъа иман диллина цо, юха цул тӀаьхьа муртад хилла цунах, дин чуьра араваьлла иза. Цхьаболчара аслан цӀа а ца диллина цо иман. Хьан шен жуьгтийн дин тӀехь иман. Оцу Ибн Сурияс иза أحبار من اليهود, оцу яхӀудашца церан молланех молла ву иза. Оцу хӀокхахь قال عمر أو عمر элира хӀокху СуютӀичо. وسأل ابن سوري النبي, пайхамаре хаьттинера Ибн Сурияс, Ӏалайхиссалам, أو عمر аьлла, иштта элира хӀокхахь. Яъни Ӏатф далийкх СуютӀис. Я Ӏумаре хаьттича санна хуьлу иза. ХӀан, цигахь Ӏумаре хаьттина дац цо. Ибн Сурияс шуна тӀедогӀуш дерг хӀумаллиг ду, вахьюн царна хьуна тӀедогӀуш дерг аьлла, элчане хаьттинера. فقال, элчано элира, Ӏалайхиссалам, Джибрил ду аьлла. Джабраил малик ду шена тӀедогӀуш. فقال, Ибн Сурияс элира: هو عدونا, и тхан мостагӀа ду-кх аьлла. Яъни Жабраил-малик шайн мостагӀа ду элира жуьгташ. يأتي بالعذاب, даим Ӏазап дохьуш дуссуш дерг ду иза. АллахӀ Дала лаьттахь Ӏазап лучу хенахь Жабраил-малик ма доссадо. И Жабраил-малик шайн мостагӀа ду элира жуьгташа, яъни оцу Ибн Сурияс. ولو كان ميكائيل لآمنا. Да веза, хьуна тӀедуссуш дерг Жабраил доцуш, Микаил хила делира, элира оцу Ибн Сурияс. Оха тӀаккха иман дуьллур дара-кх хьоьца. И Жабраил ца хилахь. И хилар бахьана долуш оха иман ца дуьллу, яъни цунна бахьана дезаш ву иза, динах дӀахьовза. لأنه يأتي بالخصب والسلم. Яъни шайна ялтанаш хьекъийти, цхьа маршаллиций, дикачу хӀуманашца, кхаьънашца Микаил дуссу шайна тӀе, шайна иштта доьссина, а Жабраил даим Ӏазап луш доьссина шайна тӀе. И шайн мостагӀа ду, Микаил хьуна тӀедоьссинарг хиллехьара шаьш, хьоьца ийман дуьллур дара, я Мухьаммад, Ибн Сурияс элира. Эццахь Ӏумарс аьлла, хӀинца хӀокхахь أو عمر аьлларг, Ӏумаре хаьттина дац цо, хӀунда Ӏумар жоьпа да ма вац, и элча дийна а волуш, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда динехь долуш ду, хӀунда элча дийна а волуш Ӏумаре хетта а хоьттуш, цуьнца хьукманаш деш дац. Элча дийна мел ваьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хоттуш ду, жоп цуьнгахула ду. Вахью хьанна тӀе дуссуш ду цигахь? Элчане дуссуш ду, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀаза, хӀара хӀун хан ю? وقت الوحي ма ю иза. زمن الوحي ду. Вахью тӀе а дуссуш, Жабраил-малик дуссу хан ю. Иза хӀокхахь хаьттинарг Ибн Сурияс, Суютис билгалдиккхи, وسأل ابن سورية النبي, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттинера Ибн Сурияс, أو عمر, аьлча хӀокхахь тарло-кх Ӏумаре а хаьттича санна. ХӀан-хӀа, Ӏумара бохург хӀун ду? ХӀокхахь Ӏумарс цо и къамел дичи, элчано, Ӏалайхиссалам, Жабраил дуссу шена тӀе аьлча, и тхан мостагӀа ду, хьуна тӀе Микаил доссахьара, оха ийман дуьллур дара ма аьллинехь, Ӏумарс аьлла тӀаккха цигахь, радияллаху Ӏанху: أشهد أن من كان عدوا لجبريل فإنه عدو لميكائيل. Эццахь Ӏумарс аьлла: ас тешалла ма до, Жабраил-маликан мостагӀа верг Микаил-маликна а ма ву мостагӀа. ومن كان عدوا لهما, оцу Микаилна, Жабраилна мостагӀа верг а, فإنه عدو لله, АллахӀна а ву и мостагӀа. Яъни, Жабраил хьайн мостагӀа хеташ ву хьо, боху Ӏумарс. Хьо Жабраил-малик мостагӀа хеташ валахь, хьуна Микаил мостагӀа ма ду. Жабраил, Микаил мостагӀа хеташ волу стаг АллахӀ мостагӀа ма ву аьлла, Ӏумарс аьлла цигахь юкъара. Элча, Ӏалайхиссалам, хӀокхунца Ибн Сурияца къамел деш ву, Ибн Сурия хоьттуш ву, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил ду шена тӀедуссуш дерг боху. Вукхо ван, и шайн мостагӀа ду, Микаил доьссинехьара ма аьллинехь, Ӏумар тӀехь юкъа а иккхина, цо боху: хьо Жабраил мостагӀа валахь, Микаил мостагӀа ву, цаьршинна мостагӀа верг Дела мостагӀа ву. Яъни хьо Дела мостагӀа ву ала гӀерташ бохуш ду Ӏумарс. Ӏумар дуккха а меттехь Къуръан чохь аят доссале хьалха эккхаш хилла илхьамца. Яъни бохург хӀун ду, Ӏумарс аят доьссина а доцуш дош олуш хилла, аят цул тӀаьхьа досса а доцуш. АллахӀ Дала цунна мотт хьалха оьккхуьйтуш хилла. Яъни хӀинца доьссина дац аят Ӏумарс, но дуккха а меттигаш ю Къуръан чохь уьш ехкина, Ӏумар хьалха иккхина, сабкъа Ӏумар олу цигахь, Ӏумар хьалха иккхира олу цигахь. Масала, до, Дала халкъ кхоллар, адам кхоллар, ненан кийрахь и сурт дуьйцучу хенахь иштта кхуллу, цул тӀаьхьа иштта кхуллу, цул тӀаьхьа иштта кхуллу бохуш дуьйцуш долу аят чеккхенгахь, и аят шена охьа ма деш Ӏумарс: «فتبارك الله أحسن الخالقين». Ма беркате хилий АллахӀ хаза кхоллар кхуллуш волу. Аят хӀинца охьадоьссина даьлла а дац, Жабраил хьоьхуш ду элчанна, Ӏалайхиссалам, шена хьахьехьа дӀаолуш вуй сахьабаш. И дӀаолуш лаьтташехь, аят эцна кхаьччу хенахь: «فتبارك الله أحسن الخالقين», хӀинца хьаала дезаш ду Жабраил. И аьлла а далале, Ӏумар хьалха иккхина: «فتبارك الله أحسن الخالقين». Ӏумарс и олушехь, Жабраил элчане, Ӏалайхиссалам, хьааьлла: «فتبارك الله أحسن الخالقين». АллахӀа хьабакъ иза. ДӀаяздеш ма ву Къуръан, яъни хьифз еш. Ӏумар хьалха иккхина охьа а доссале аят цигахь, кхечанхьа дуккха меттигаш, хӀинца хӀокхахь а иккхина боху иза. ХӀокхахь оцу Ибн Сурияс и хатта а хаьттина, «أو عمر» аьллачу меттехь, Ӏумарс делла жоп ду иза, хӀара аят. Яъни охьа а доссий: «قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين». Аят иштта ма доьссина. Сиякъ муха ю цигахь, Дала муха товжийна аят? Джабраил-маликан, Микаил-маликан мостагӀа верг АллахӀ Дала шен мостагӀа ву. И Ӏумарс ма элира, яъни, Джабраил мостагӀа верг, цуьнан мостагӀа Микаил ду. Микаил, Джабраил мостагӀа верг Делан мостагӀа ву аьлла, Ӏумарс аьлла кхидӀа аят, яъни цо аьллачуьнца догӀуш доссийла. Эцу хьокъехь доьссина ду хӀара боху. Асбабун-нузул олу цунах, аяташ доссар, хӀора аят шен бахьанаш царна диссийна ду Дала. Дуссушехь Лайлатул-Къадр буьйсина элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара: «اقرأ باسم ربك الذي خلق». Хьо кхоьллинчу цӀарца, Делан цӀарца дӀадеша аьлла. И буьйса яра и элчане, Ӏалайхиссалам, мархий баттахь 27-чу буьйсина цуьнга доьссина долуш долу. Джабраил-малик дуьххьара вахьйу дохьуш доьссинчу хенахь, дуьненан стигала тӀе доссийна дерриг а Къуръан. Цул тӀаьхьа Дала бахьанаш а эгуьйтуш, хӀора бахьанан царна доссийна ду 23 шарахь Къуръан. Цул тӀаьхьа Къуръан дуьненан стигала тӀера, Лавхьул-Махьфуз чуьра дуьненан стигала тӀе доссийна Лайлатул-Къадр буьйсина элчане, Ӏалайхиссалам, пайхамаралла дуссуш. Цул тӀаьхьа 23 шар чохь элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, бахьанаш царна дахкийтина хӀора аят, хӀора сурат. Изан хӀокхахь хӀара аят доссар бахьана Ибну Сурияс и аьллачу хенахь, Джабраил-малик шайн мостагӀа ду, Микаил хьуна тӀедуссуш хиллехь, оха ийман дуьллур дара хьоьца аьлчи, «قل لهم», боху Дала, дӀаала цаьрга, «من كان», мила валахь хилларг, «عدوا لجبريل», Джибрилан, Джабраил-маликан, боху Дала, цуьнан мостагӀа хилларг, «فليمت غيظا», оьгӀазлон лайла иза. Яъни хӀокхахь тафсир ду хӀара хӀокхо, Ибн, хӀокхо Суютичо чу дина, «فليمت غيظا». Цигахь лерина ду боху цо: «من كان عدوا لجبريل», Джибрилан мостагӀа хилларг, цуьнан жазаъ мичахь ду шартан? Цуьнан мостагӀа хиллачун хӀинца хӀун хила дезаш ду? Цуьнан шархь далийна Суютис: «فليمت بغيظه». Яъни, «فليمت غيظا», шен оьгӀазлон лайла иза. И ду цигахь леринарг боху. «من كان عدوا لجبريل», Джибрилан мостагӀа хилларг, «فإنه نزله», и ма ду боху Дала доссийна. «فإنه نزله», «فإنه», и Джибрил, «نزله», цо доссийна, «القرآن على قلبك», хьан даг тӀе, яъни элчан, Ӏалайхиссалам, вахьюнца даг тӀе доьссина, «بإذن», ай «بأمر الله», Делан амрунца. Вахью бес-бесара ма дуссуш хилла элчане, Ӏалайхиссалам, хиллий? Яъни, «كدوي النحل» аьлла. Цхьа мозе вай даьлча, ну, зуз, вай мозе гӀовгӀа хуьлу. И санна дуссуш хилла пайхамаре вахьйу. Цуьнан даг тӀе дуссуш хилла, йо, даг чохь. Ницкъ хуьлуш хилла, цуьнан хьацар тухуш, хоржо дуссуш, чӀогӀа хала хуьлуш хилла, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь олу: «إنا أنزلنا عليك قولا ثقيلا». Деза дош доссийна хьуна тӀе. Хала ма хиллий цунна. Элчан, Ӏалайхиссалам, хӀора аят тӀе ГӀурр дегӀ дега а деш, хала нуьцкъа тӀе дуссуш хилла цунна, дага тӀе дуссуш хилла иза. «كدوي النحل», яъни вай даьлча санна, иштта дуссуш хилла цунна. «كالجرس», яъни цхьа колокол олу вай, цхьа звонок. Иза чӀогӀа оцу хӀолланца дуссуш хилла цунна. Яъни цунна доссар бес-бесара хилла. Я даг чу олуш хилла цунна Джабраил-малико. Хьадал хьадисашкахь элчан, Ӏалайхиссалам: «إن روح القدس نفث في روعي». Оцу Рухьул Къудус, яъни Джабраил-малико шен даг чу элира. И санна хӀокхахь цуьнга дуссуш долчу вахьйунах цхьа хьал доккху дуьйцург Дала. «فإنه», и Джибрил, «نزله», цо и доссийна Къуръан. Яъни шегара доссийна дац цо. Къуръан доссадо цо «على قلبك», хьан даг тӀе. Кхун даг чу олуш ду цо и Къуръан Джабраил-малико, «بإذن الله», АллахӀ пурбанца. Дала гӀо аьлла, Делан омранца. «مصدقا لما بين يديه». Хьуна хьалха долчу дерг бакъдеш, яъни, «قبله من الكتب», хьол хьалха, оцу Къуръанал хьалха даьхкина жайнаш, Таврат, Инжил, Забур, жуьгташкахь ма дара уьш, цара хийцина дара уьш. Амма церан оригинал долчу дерг, цуьнца и чохь, цу чохь долуш долу хьукмаш, уьш бакъдеш. «وهدى», нийсо йолуш, «من الضلالة», тиларх, тиларх уьш кӀелхьарбаха. «وبشرى», кхаъ болуш, дуссуш дара и Къуръан, «بالجنة», ялсаманца, хьанна, «للمؤمنين», Дела цхьаъ винчарна, бусулбачу нахана кхаъ болуш. «من كان عدوا», мостагӀа хилларг мила велахь боху, «لله», АллахӀан, «وملائكته», АллахӀан маликашна, «ورسله», элчанашна, «وجبريل», Джабраил-маликан, بكسر الجيم, жиман касра дарца ду Джибрила аьлла. وفتحها, фатхьанца ду боху بلا همز. Джабрил. ТӀаккха وبه, цуьнца ду, хӀамзанца. ودونها, и доцуш ду, тӀаккха муха хуьлу? Джабраил хуьлу, Жабраил хуьлу. Иштта олу боху цуьнан цӀераш ю-кх вай, Суютис юьйцург. Джибрил, Джабраил, Джибраил, Джибраил, иштта. Церан жуьгтийн маттахь Джибр бохург Ӏабдун бохург ду, Ил бохург АллахӀ бохург ду аьлла. ТӀаккха Ӏабдуллахь бохург Джибрил бохург церан маттахь. ТӀаккха Микаил аьлча, Мика церан маттахь, жуьгтийн маттахь, Ӏубайд бохург ду, Ил АллахӀ лууш ду, тӀаккха Микаил, ай Ӏубайдуллахь, Делан жима лай, Ӏабдуллахь, Делан лай, Джабраил, Микаил, иштта ду церан цӀераш. Валлаху аӀлам. Тафсирашкахь догӀу иштта. Дала: «من كان عدوا لله», боху, عز وجل. АллахӀ Далла мостагӀа хилларг, «وملائكته», цуьнан маликашна мостагӀа хилларг, «ورسله», цуьнан элчанашна, «وجبريل وميكال». Жабраил маликан я Микаил маликан мостагӀа хилларг, Ӏатф ду хӀара على الملائكة, догӀу маликаш бохучунна тӀе Ӏатф. من عطف الخاص على العام ду хӀара. И бохург ду хӀинца хас дерг Ӏам долчунна тӀе Ӏатф дар. ХӀокхахь хӀинца: «من كان عدوا لله وملائكته ورسله». ХӀокхахь Дала хьан боху, من كان, мостагӀа хилларг, عدوا, мостагӀа хилларг, لله, Далла, وملائكته, маликашна. Изан Жабраил, Микаил маликаш дац? Маликаш ма дуй уьш, дуй? Жабраил, Микаил маликаш доцуш, отдельно новкъа ду иза? Дац дера. Маликаш ду уьш, дуй? Жабраил маликех ду, Микаил маликех ду. Делахь хӀокхахь аьлча кхачам бацара: «من كان عدوا لله وملائكته». АллахӀна, Делан маликашна мостагӀа верг, Делан элчанашна мостагӀа верг, Дала шен мостагӀа ву аьлча. Иза маликаш юкъа гӀур ма дарий шиъ, Жабраил, Микаил? ХӀан-хӀа, и шиъ хьакъастийна Дала кхидолу маликашах. Муха? «من كان عدوا لله», АллахӀан мостагӀа хилларг, «وملائكته», цуьнан маликашна, «ورسله», цо гелланчашна, элчанашна, «وجبريل», аьлла, Жибрил ша хьакъастийна, маликаш хьахийна ма ду. Цигахь عطف الخاص على العام хӀунда боху цо? Ӏам дерг хьан ма деъний, малаика аьлча, общий, массо а маликаш хьан хьахийна Дала, оцу общийчун юккъера хьадаьккхина Жибрил ва Микаил. Микаил хьадаьккхи, яъни Микаил малик, Жабраил малик, общий Ӏамматан хьадеана долчу юккъера, хассатан шиъ хьадаьккхина, Жабраил, Микаил. И шиъ хьа муха даьккхина хӀинца? Хас Ӏам долчун тӀе Ӏатф дара, «ملائكته ورسله» аьлча. الرسل منهم رسل من الملائكة والبشر. Адамашха бу элчарчий, маликашха ду элчарчий, дуй? ХӀора малик элча хила доуьйтуш ма дац, дац и пайхамаршна, хӀора малик ма дац доуьйтуш. Жабраил доуьйту вахьюнца, Микаил доуьйту рицкъ даржош, Исрафил малик зурма лакхуп аьлла, латта дӀашардан векал дина. Сиийца доуьйтуш малик ду, маликул мавт. ТӀаккха иштта дохкуьйтуш долу маликаш, хӀора а доуьйтуш дерг ду, шайн стигаланаш тӀехь Ӏаш долу маликаш ма ду, дуй? Изан общий маликаш хьадалийна Дала Ӏам долуш долу. «من كان عدوا لله وملائكته», цуьнан ша долу маликаш, «ورسله» аьлчи, русулаш пайхамарш бу, адамаш бу. Русулаш ма хилла элчарчий лаьтта. Изан русулаш маликашах ду. Геланчаш Дала дохкуьйтуш, оцу пайхамаршна тӀе дин кхайкхо, кхидолу шайн Ӏалашонаш Дала, я цхьа меттиг хӀуманна хӀаллакъян Ӏазапан, я адамийн синош эца, Дала дохкуьйтуш долу маликаш ду. Дала бахкийтина пайхамарш бу, буй? Изан кхузахь и маликаш Ӏамматан хьан-хьан хӀинца юкъара хас дерг хьадаьккхи, яъни Жабраил, Микаил. И шиъ хьахдар таӀзиман ду цкъа дара, даздарна, цаьршинна болх беза хиларна, кхидолу маликашах царна юкъахь уьш деза хиларна. ШолгӀа, хӀокхахь хьаха Ибн Сурияс хьахийнарг и шиъ ма дарий? Жабраил ду хьуна делларг ду, хӀа, иза-м тхан мостагӀа ду. Микаил хиллехьара, оха ийман диллур дара аьлча. Иза АллахӀ Дала боху шена, шен маликашна, шен элчанашна аьлла, юха къастийна шиъ хьадаьккхи, Жибрилан мостагӀа хилларг, Микаилан мостагӀа хилларг. Иза билгӀакс ца хилийта, масала, цхьаволчу стаг хӀинца Жабраил ду церан мостагӀа ду. ТӀаккха Жабраил тхан доттагӀа ду, царна церан доттагӀа, яъни жуьгташ шайн Микаил ду ма бара. Царна хӀуьттаренна ас и мостагӀа лоцу Микаил аьлча хӀун хир дара? Иза жуьгтичун долу хьукм хир дара кхузахь, дарий? فإنه من عدو لله хир вара иза. نسأل الله العفو والعافية. Иза и хадам беш сацорхьама, цундела хӀун хуьлу цигахь? Дала ши малик хьадалийна, хӀокхо хьахийна долу. Жабраил малик, Ӏалайхиссалам, и ду хьуна тӀедуш дерг ду. Иза тхуна даим Ӏазапца душ дара. И Ӏазапца душчуьнца, цо доссийначуьнца оха ца дуьйла иман. Хьуна тӀедуш дерг да иза Микаил хиллехь, тӀаккха иман дилла хала дацара тхуна, оха иман дилла а магара, боху Ибн Сурис. Иза Дала царна жоп делла. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله, АллахӀ тӀаккха, عدو للكافرين, керста нахана мостагӀа ву ша боху. Дала церан хьал билгалдоккхуш, яъни Жабраилан уьш мостагӀий балахь, Микаилна бу уьш мостагӀий. Жабраилан, Микаилан мостагӀий берш, АллахӀ мостагӀий бу уьш. Дала шен мостагӀалла дӀахьедина царна. فإن الله عدو للكافرين, Дала ша мостагӀа ву кафиршна. Иза дуьнен чохь Дала шен мостагӀий бу уьш дӀааьлча куффарш, цигахь ша волу куффарш Делаца тӀом беш, я Далла дуьхьал бевлла, цара олу шаьш Делаца тӀом беш ду шаьш, я Делан динца тӀом беш бу уьш, я Делан авлияашца, дика нахаца, пайхамар, Ӏалайхиссалам, асхьабашца, цунна тӀаьхьа богӀуш болу дикачу нахаца тӀом беш, даимна болу керста нах, АллахӀаца тӀом хьакхалуш бу уьш, бац, бусулба нах зийна Дала, бусулба нах зер хилла. АллахӀан уьш мостагӀий хила, хьакъикъатан аьлча, АллахӀ лайш ма бу уьш, ша берш адамаш, керста нах. Мел дукха мулк цаьргахь хилча, паччахьалла хилча, герз хилча, хӀуъа цаьргахь хилча а, и керста нах АллахӀ лайш бу уьш. ФирӀавн Делан лай ву, иблис Делан лай ду. АллахӀ шен лиъча, цхьа бӀаьрг негӀар туху лахьзатан битур бацара уьш цхьа а, хӀаллакбина дӀабохур бара уьш. Делахь Дала хан елла, АллахӀ, وما الله بظلام للعبيد, АллахӀ зулам деш вац цхьанне лайшна. Делахь дӀахаийтина Дала ша мостагӀалла дуй цаьрца. ХӀунда эхарт дӀакхаьчча бен къастор долуш дац цаьрца. Дуьне АллахӀан гергахь чуьрк тӀоммал мах хетта дац цара дуьне. Чуьрк тӀоммал, хьуна адамна чуьрк тӀам мел мах бу. ХӀокху вай хевшина Ӏаш ду, догахь цхьанхьа, генахь хуьлуьйту вай, Москвахь цхьанхьа чуьрк елла, хьуьнан юккъахь. Оцу чуьрк тӀомца мел гӀуллакх ду вайн зовкъ Ӏаш ду. Цхьа чуьрк ю. Цуьнан цӀе ца хаьа вайн, цӀе хир яц цуьнан. Цуьнан цхьа маьӀна, цуьнан цкъа дага еаний вайн чуьрк тӀам. Оццул Далла гергахь, яъни, АллахӀ массо а хӀуманна чот еш, ша долу низамца лелош ду, мах бац боху ду, АллахӀан мехала дац хӀара дуьне, даздина, цунна иштта дош хетта. Яъни, адамашна доккха мах хеташ хӀара дуьне, хӀокху тӀехь куралла еш лелаш ма бу, керста нах бу, паччахьий бу, цуьнан ха ду, тӀаккха шайн карахь хӀума долу нах. Бахала шайга дӀа доккха хӀума кхаьчна моьттуш. Царна хаьа АллахӀана хьалха шаьш хӀун ю. Цундела дӀакхаьчча, тхо эхартахь хӀоранна къастор ду ша динарг. Шен къинхетамца Дала ялсамани чу бохуьйтур бу. Дала шен къинхетам бинчарах дойла. Амма Дала шен мостагӀий бу аьлларш, царна Ӏазап лур ду, хӀунда зулам ца деш, цара динарг бахьана долуш. Догахь. Эса царна дезадалар бахьана хӀун дара? Аслан ша. Дала царна и дезийтина дарий? Дала луш ма дуй, ша долу ма дуй. И царна дезийтар бахьана хӀун дара Дала? بكفرهم, сабаб ма дара цига бахьана. Цара дуьххьара цкъа керстанал диний дер дара. Цара и керстанал хаьржинера, цара и керстанал къастийнера, иза Дала эса дезийтира царна, ша везар дицдела. Дала зулам диний царна тӀехь? Ца дина. ХӀунда цара къастийна некъ бу-кх и куфр. Далла дуьхьал бовлар, куфр, цара шайна харжа а хаьржина, и деза а делла куфр хаьржи царна. وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. Церан керстанал бахьана долуш, юха гойтуш дуй, بكفرهم аьлла Дала цигахь хьадаличи, Дала Ша царна кхечарна ийман делла, лориг хӀуьттаренна дина доций, цо ша хаьржина некъ буй билгалдина, зулам деш ша воций. ХӀунда цара куфр дар бахьана дара иза. Адам Ӏеса хилар, адаме кхочуш долу баланаш, адаме кхочуш болу сингаттамаш вайга хийла хӀинца вай. Цхьа сингаттам кхочуш, къоьлла кхочуш вайга. Цкъа вайна цхьа ца оьшуш долу хало кхочуш вайга, я цхьа меже йой вай, я цхьа даьхни дов вай, цхьа хӀума гӀуллакх вайн хуьлу, хӀума хуьлу. АллахӀ Дала цӀандеш ма дуй вай бусулба нах долу. Вай авлияаш, яъни авлияаш муьлш бу? Авлияур-Рахьман бу, авлияуш-шайтӀан бу. ШайтӀан гергара нах бу, Делан гергара нах бу. ИншааллахӀ, хӀора Дела цхьаъ вина стаг, и авлия ма ву Далла, Делан тобанах ву иза. Делаца куфр дина, Дала ша цаьрга мостагӀа ма боху. НасъалуллахӀал Ӏафва вал Ӏафия. АллахӀан мостагӀалла, цуьнца мостагӀалла лаьцна болу керста нах, уьш шайтӀан гергара нах бу. Иза бусулба стага, цо цхьа Ӏеса хӀума дича, вайгара цхьа ледарлонаш йийча, Дала дуьнен чохь вайгара чӀир оьцу. Ахь дега цхьа Ӏумран муьтӀахь ца хилча, цунна халахетийча, я нанна цхьа халахета хӀума де ахь. Дала хьо дуьнен чохь чӀир оьцу, хьуна хала а хоьтуьйтий, тоба хьо дӀо эхартахь дакъаза ца ваккха. Я кош чохь Ӏазап ло бусулба стагана, чтоб жоьжахатехь цунна ца дала. Оцу кош чохь луш долу цхьадолу Ӏазап адамана къинхетам ма буй бусулба стагах. ХӀунда жоьжахати чу даим ца ваго, я даим бусулба стаг жоьжахати хир вац. Делахь цига дӀакхаьчча жоьжахати чохь хан ца яккхийта, Дала кош Ӏазапца къинош дайдийр долуш ду адамаш. НасъалуллахӀал Ӏафва вал Ӏафия. Вай хьалха вай салафу салихь дика нах муха хилла, шайн говро мийра ластийча, са хиллалц Далла сужудехь боьлхуш Ӏаш хилла уьш. ХӀунда? И говр даим мийра лестош яцара, цуьнан амал яцара и говр. Делахь цхьана дийнахь мийра ластийх цо цунна, хӀара лазорхьама. Но хӀара дӀа а иккхина, ларий цунах. Кхунна хаьа, и мийра маъмур барий, шен омранца тоьхна мийра буй иза. Яъни шаьш говро тоьхна мийра бацара, иштта туьллуш хилла цара. Дала Къуръан чохь аьллий дера, дукхах долу шуьга кхочуш йолу халонаш, «бима касабат айдикум», аша динарг бахьана долуш ду. Яъни вай деш долчу хӀуманца хуьлуш ду дуккха а вайн халахетамаш. Цхьаволчун моьтту ша ийман чохь чӀагӀ мел вели, шена баланаш дукха хир бу бохуш, оцу хӀуманах иштта гӀехь тӀехула ламаз-марха дича халас, кхин кӀорге водахь, гена дер ду сан гӀуллакх олий, оцу тӀехь вац вала гӀерташ хуьлу цхьаволу стаг. Муха ле, хьо Далла герга мел хили, хьан бала байбеш бу АллахӀ. Зен зуьйр ма вуй хьо, хьан ийман баккъал ду дац, хьайна гучудаккхалц, АллахӀна хууш ду вай муьлш ду. АллахӀа луш бала бу, яъни хьо зуьйш. ШолгӀа ахь дина долчу хӀуманца бекхамна хуьлуш дерг ду, чтоб Ӏазап хьуна къематдийнахь ца хилийта. Изан вай салафу салихь кхин муха хилла? Шен зудчо дош дуьхьал деъча, яъни шен чохь йолу хӀусамнанца, Ӏадатехь цунна муьтӀахь а йолуш, цуьнца пайда а оьцуш, цунна самукъа а долуш, шен зуда ю, цхьана дийнахь дов дели цунна, чӀогӀа дов дели, зудчо дуьхьал дош эли цунна. Ӏадатехь дацара зудчун дош ала. Зудчунна «وللرجال», къонахашна, «عليهن درجة», царна тӀехь куьг дара, «فاضربوهن», царна тоха аьлла ду аятехь. Элчано, Ӏалайхиссалам, хьадисехь билгалдина, до говран санна, жӀаьла бежнан санна еттар дац иза, таъдибан тохар ду иза. Кеггера атар долчу. Хатта Элчано, Ӏалайхиссалам, чӀа ша тоьхна яц цхьанне зудчун шен. ЦӀаллиг цӀа цо ша цунна гӀиллакхехь хилла зудчун тохар. Иза мегар дац цкъа аьлла цо юха аят доьшча, яъни рухсат иза. Ца тоьхча, ца кхеташ хила. Ца тохар гӀоле ду, делахь тоьхча бай ца кхеташ йолчунна наггахь муьшкаш ярх. Иза эццахьа хӀокхахь салафу салихь церан шайн бакъонаш йовза ма йовзара царна, йовзарий? ХӀинца хӀокхо зудчо дуьхьал дош дай цунна, тоха йиш ю цунна, дов дан йиш яра цунна, чтоб цунна гӀиллакх Ӏаморхьама, шеца нисъярхьама. Делахь цара хӀун деш хилла? Цуьнца кхидолу дов хьаддуьтий, са хиллалц ша а волий нацкъар, Даллаца юкъаметтиг хуттуш хиллера цара. АллахӀ Делаца шен юкъаметтиг галъяьлча бай, Делан халкъ Дала шеца эгӀийна дац. Иза тахана вайца цхьаболу нах эгӀаре, чохь дов латтаре, новкъахь кхечанхьа хуьлуш болу бохамаш е, таксисто эппаза къийсаре. И ша дала хьуна дийна чохь хуьлуш долу халахеташ долу хӀума, вай цхьана агӀо кхечу именно и хӀума ца хиларх, кхечу хӀуманца вай маттаца деш долу къинош, кхидерш, Дала дӀадохуш, тӀетуьйсуш долу хӀуманаш ду цу юкъахь. Цундела вай салафу салихь, вай дика хилларш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан асхьабаш, царна тӀаьхьа богӀу табиӀинаш, Дела реза хуьлда царна. Уьш даимна шайга цхьа хало ма-кхаьччи, Деле берзара, хӀунда Делаца юкъаметтиг шайн галъяьлча бен, кхидолу Делан халкъашца меттиг галъяьлла яц шайн. Цундела хӀоранна тӀаьхьа дерг хӀун ду? Ша шега кхочуш йолу халонаш, кхидерш, цхьадерш Дала вай ийман мел до хьожуш, вай зуьйш тӀетосуш дерг ду, дукхахдерг вай динчуьнца бахьанина, къематчу дийнахь вайна Ӏазап ца дар хуьлуш ду. Иза бусулба стаге элчано, Ӏалайхиссалам, билгалдина шен хьадисехь. КӀохцал Ӏоттадалар цхьаьна шен умматана бен Дала делла дац иза. КӀохцал цхьаьна Ӏоттаделча и пайде долуш. КӀохцал бен цунах ца Ӏоттаделча, цунах къинош дӀа а даьхна, дарж лакхадаьккхина вай цхьа хӀума хьакхалур дац цунах. Иза, алхьамдулиллахӀ, вай муьлхха кхочуш долу хӀума Дала вай къинойх дӀа а даха, вай дарж лакха а даккха бен кхочуьйтуш дац. نسأل الله العفو والعافية. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.